Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Khuz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholataka sakanul lahum wallahu sami'un alim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bunyal islamu ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sholati wa itaiz zakati wa hajjil baiti wa shaumi ramadana, rawahu Muslim. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Kaum ibu sasudena, alhamdulillah marsyukur kita tu hadirat di Allah subhanahu wa ta'ala madung mangalehen dihita kesehatan kesempatan songonon buat marlagut di pengajian tahun songonon di bulan suci Ramadan. Salawat dohot salam Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammada wa ala ali Sayyidina Muhammada. Sebagai kelanjutan nikah cinta mengenai masalah zakat maita kaji pokenna lewat bahasona adong amalani nai karejo on tiap hari, adong amalani nai karejo on sakali sapoken, adong amalani nai karejo on sakali sabulan, adong amalani nai karejo on sakali sataon, adong amalani nai karejo on sakali saumur hidup. Nah, jadi pertama, amalan nai karejo on tiap hari, solati masumbayangi 5 kali sadari saborngin tiap harion. Ima amalan na tiap hari ikarejo on. Contoh na dodati, sumbayang ma. Sumbayang na 5 waktu, solat na 5 waktu. Na paduana, adong do amalani sakali sapoken mayayamalkon. Itu. Adong amalani sakali sapoken. Dia me amalani sakali sapoken solat Jumat. Kan sakali sapoken meyai. Satorusna puasa Senin Kamis. Sakali sapoken meyai. Puasa Senin Kamis. Kemudian adong bose amalani nai karejoon sakali sabulan. Dia mei puaso hari putih. Tanggal 13, 14, 15 hari bulan. Asudokon hari putih harana purnama bulan. Kecuali tanggal 13 kecuali tanggal 13 Zulhijjah anggoin datolate harana hari tasrik dope ya kan. Berikutnya adong amalani sakali satahun ikarejoon. Dia me membayar zakat. Puaso. Solat Idul Fitri, solat Idul Adha. Jadi adong nangkin amalani na tiap hari ikarejoon, solat na 5 waktu. Adong amalani sakali sapoken, termasuk solat Jumat. Adong amalan sakali sabulan, termasuk puasa hari putih. Adong amalani sakali sataon, ima mangkaluarkon zakat, ima kazinta. Puaso, solat sunat Idul Fitri, Idul Adha nang kanita kaji. Insyaallah ta'ala bose tongkin na mula kita ulaki. Adong bose na sakali saumur hidup amalani ikarejoon. Dokon majolo contoh na sakali saumur hidup.
Untung bisa jujur. Marsunet. Takut tolat yo. Takut bisa 2 kali. Adong do. Ya do. Kan ngata raso benamali na puaso onte. Nga rempot tanto. Nga rempot. Jadi ima paingoti-ngoti nunto lap tuba kasbo pelos mekelekel ko sada-sada ho. Adong ninggurui amalan sakali sa tioparion ikarejoon. Adong sakali sa poken, adong sakali sa bulan, adong sakali sa tahun, adong sakali sa umur hidup. Ahamen ngayahnay marsunet. Sunnah rasul. Karena ndak bisa 2 kali. Terus adong dapena sakali sa umur hidup adong mangkeka. Ipin darong suruhan na 2 kali. Sekali meya. Ike kahiba. Nah, jadi ima amalan itu. Ima amalan. Jadi dah selanjutnya sebagai kajinta sambungan ni kajinta na lewat mengenai masalah zakat. Bahasona sakati na wajib isakatan termasuk binatang ternak. Maita kaji na lewat sadia do unto so wajib isakatan 5 tetapi sada ambeng do bati inda sada unto. Sokat na maita kaji na lewat. Kemudian orbo atau lombu sadia so wajib marsokat 30. Mula ambeng 40. Berikutnya ada pena wajib isakatan tumbuh-tumbuhan termasuk eme sarodi ita padi jagung kemudian gandum kemudian kurma bage maita torangkon na lewati. Kemudian na selanjutnya ada emas dan perak wajib isakatan. Emas dan perak wajib isakatan. On menunangkan kajian tahun. Kemudian termasuk zakat rikas atau peninggalan ni maso jahiliyah, peninggalan dialak najolo. Kemudian termasuk barang tambang. Kemudian ahadope ima termasuk harta perniagaan. On madana wajibi isokatan de. Jadi kita lanjut kajinta bahasona mengenai masalah emas. Masalah emas dohot perak. Bahasona emas dohot peraon wajib isakatan mula emas sadia male so wajib isakatan sere. So wajib isakatan sere ima 20 miskol. Busedo miskolon guru. Halo, miskol. Nda, ikan timbangan di Arab, de ukuran di Arab. Jadi 20 miskolon 85 gram sereni ba wajib mamarsakat. Adong di sadapan dapot 96 gram so wajib marsakat. Ho dia may pilih ho. Na 85 sanga 96. Oh ay mada. Anggo na 86 tanda me nakikit na. Kani mentong tanda me nakikit na. Jadi 85 may pilih deh. 85 harana membuat hukum na borat na do. Bukan na borat na timbangan na masalahon. Membuat hukum na borat na do. Adong 85, adong 96. Maka buat na 85. Mula na musafir, mardalanan o umpama na ita mardalanan o sotola mangkosar jama. Adong na mempardapot. Umpamana 82 km, 85, 90 nih. Nasa dia dibuat. Na 90 kan? Karena membuat hukum na borat nanti. Jadi sereon apabila adong sereni ba 85 gram wajib maisokatan. Sakali setahun isokatan me. Mula sanari 85 gram sereni ba, ngon sere don sude setandar na bay epeng, bay ia umpamana harta perniagaan perjagalan, tu sere do sude setandar na da. Jadi umpamana nang kininan sere sadia masanari sagram, 1.100.000 sagram, sadia saame.
Hah? 4 juta senari. Masya Allah. Indah imada kanantongan 2,5 ame 2,5 garam saame somalo ita membagina 1 juta sadia mianggo 2 juta tong non berarti ma 5 juta sa ame kan on 4 doning kamu berarti 1 juta sadia do markisar sada satonga Sadaonom. Jadi 4 juta mentongan ibagi 2,5 sadaonom ada pas. 1 juta 1.600 sagram. Untuk saaton. Untuk saaton harus kita perhatian dah. Na lewat au mangetong na sagaram 1.100.000 dope di pengajian na lain. Karena kebetulan marki 3 juta dodokonon saame sere. 2 hampir 3 juta te. Ternyata sanari mau 4 juta ning kamu. Jadi ton tu marbedan tong. Jadi itaban majolo sadaonom. Berarti 1.600.000 ikali sadia 85 sama dengan 136 juta. Mula 136 juta maepengmu ideposito onko sakali setahun wajib isokatiho. Sakali setahun wajib isokatiho asal ma anggo pada saaton organisere 1.600.000 sagram. Atau 4 juta ning kamu saame. Dung tergantung gram tergantung organisere don. Jadi apabila les iginjang ni 136 juta dope epeng mi di rekening mi maka tiap tahunon wajib ikaluarkan ko. Umpamana epengmu 200 juta di bank. Madung maka sokatna 2,5% berarti 5 juta. Kan ini mentong 5 juta sokat ni epeng mi setahun. Maka anggoles iginjang 136 juta dope artina les tartabusina dope sere 85 gram epeng mi les wajib komar sakat. Ngerti me? Wajib komar sakat terus tiap tahunon asal meles tartabusi epeng mi dope 85 gram emas. Songoni joma harta perniagaan atau perjagalan asal males tartabusina dope sude nei siadong dope sine parjagalani sude mulai etong sude taksir sude nei parjagalanon bo itaksir adong dope si sa arga 136 juta wajib marsakat. Wajib marsakat. Songoni joma seremu apabila umpamana 100 ameh seremu emasmu 100 ameh berarti mula 100 ameh hidabo mau 100 ameh jadi 100 gram jadi pokoknya ginjang ni 85 gram wajib marsakat tiap tahun. Pokoknya ginjang ni 85 gram serene simpan mi wajib marsokat tiap tahun. Asal ginjang ni 85 gram. Tapi guru au sendiri nimu umpamana. Au guru nau simpani serengki tiadong do pandapot ni guru tuan non guru non apabila niya perhiasan nda wajib isokatan. Maka on mada pendapat Imam Hanafi Abu Hanifah bahwa emas dan perak yang dijadikan perhiasan tetap dikeluarkan zakatnya. Asal ma iginjang ni 85 gram. Imam Malik berpendapat, ahadu tujuan musoi simpan kosere, perhiasan atau memang perhiasan sambil menabung.
Dua-duana. Jadi ulang margabus dia. Sui simpan ko serei sekalian tabungan dot perhiasan. Istilah ni jagal sere berhias sambil menabung. Ya. Apabila songoni maka berarti les wajib zakat. Rata-rata itangan betul-betul perhiasan. Karena mula perlu gadis. Adong na mangarion saban na tarmura anggo ngayon putih hoy gadis koy. Tayang go betul-betul perhiasan, apapun ceritana, contoh na jolo tie, anggo mas kawin siya nalaklay mo na jolo, mungkin ngay gadis koy apapun ceritana, kecuali mate bayoy. Pala nga marsirang, anggo jat marsirang antong dyan na yulpak mo bagi serei, so lepak baru gadis ko, ben ambar na ruamo tie. Ulo kan may dokon jamu inang isi maalak na paling icintay mo alak lay mo ulo ben na mardenggani do pe mula nga mardenggani isi maalak na paling goyak ruamu sa dunia. Hebat madai pasari-sari te ni madarasa cinta dot kebencian ni nautikan do rupa. Jadi anggo emas mungkin mas kawinmu empot ngai gadis koi. Jadi na jelasna bope perhiasan madung anggo model kita ndo pegorarna marhias na los manabung maka genanan sakati. 30 patame dah. Mula tuame. Olo. Mula tuame saya mentong 85 gram ma ibagi 21 34. 34 tameh seremuyu wajib memarasakan. Tiap tahunon. Bo peles-lesi golang na. Betul. Ima pertanyaan nai. Nda angkon nai bayo pingi. Olo epeng na asing pe bisa. Umpama na jolo. Adong orang kuda bo. Olo adong do tintini cakuku. On umpama na sere. Nga sere dang. Los pati daun namun guruan. Nda. Au nga na harus suka au sebenarnya. Nda harus suka martintin. Harana au alak na par karejo daw. Karejo wis ikobun. Karejo au sangai dia non. Isaba ikobun maumpama na. Mengganggu dulala jauh. Ima sojot-jotan ni cakuku don. On inda sere. Naronya mangkambo sere. Jadi on sereng kon umpamana emas kon 30 patame. Madung. Masa tahun nunu pake. Dung. Wajib mau sokati. Angkon naon de itolping. Inda ba. Mantung bayan naolong dero itolping oni kapak bagai. Itolpingan bagai inda. Jadi sadia masokatna saparopat puluh. Jadi sadia masokatna saparopat puluh. Dope takiro majolo. Berarti 136 juta nang kinepengna. Madung. 136 juta. Maka ibagi 40. 3 juta 400 setahun. Mendung. 3 juta 400 masa tahun bagi matu pakir miskin. Mula olong roa mu nautikan deh. Dia genanan komago. Batas. Itang kualak. Irampok kalak. Ibegal kalak ko. Dia genanan. Pada marsokat 3 juta 400. Marsokat dong kosong ini. Dia genanan. Nangkon marsokat. Tay marun sajoho. Inda tarpak yang gomarun tiye. Memang ngarong lupa na marsere, margolong, margonjong na marun. Palagi payah na ibukaan me. Nga yakin kamu ima na ibukaan na me. Ise mambuka na. Parmain mo na dogilani. Nagoyakan ni roamu. Yanggap ko na dogilia. Podo na bekbek umpama na ben natobangiho. Nah, buka iya me. Palan-palan. Ay maswadong carito na adi inang ketika adong kalak tobang-tobang na marasere, bo meninggal, inda bino to sangay se membuat serenai.
Mar situas-tuasan dengan inda awi mengaku. Sampai marbadai sudah anak nai. Menjadi fitnah dorupa kadang. Hartoi. Ngarong. Ngamar dengkar lalu dagan naki. Arana ning anak nai. Wida do pesereni umak marunia sekian nameh itangannya. Tintinnya inda melai. Gonjongnya ise membuatnya. Nina. Ndarong be namang aku be. Ndarong be namang aku. Ngadong be inda ba indadong be indadong nia. Ngadong be namang aku. Akhirnya ahna terjadi. Inda mardenggan. Imada. Makana amu pe orang tuaon terus torang damu. Mana tahu orang sehat kamu marun kamu dokon. Gonjongku saoname, tintinku saoname. Dokon ijoloni anak miso lang jadi fitnah. Na sobinoto daganak anggo mate au bagiamu do denggandot na iyan. Kani mentong bagi denggandot na iyan. Tianggo makana dong pak mangoluho pargunaon sa paten-paten na tabusi parbuko paten-paten. Olo marsadokah ko, marwakap ko, marimpak ko. Karena anggodung mate hoinang apalagi lupa ho mandokon na marsilumba anak mi marsilumba borumi na belum tentu dei inang marmanfaat jo bahkan jadi fitnah na godang di anak mudet boru. Na marun daw naning kumado pumaknay ngabi no tomate au sibor buku rekening na tengah na sadia may sining. O pokoknya ibu tu yan tong. Na imientong ado pentong simpanan. Isi iya, isi boni. Padahal marun do iba. Marun biasa do. Tapi olo pesongon ini sobinota do. Adi ma suadong carito na idokon guru ni bana jolo rompak sikola kala sopati bai purba. Na ingotan no carito ni guru ni bai. Ben hebat na daganakon. Kaningot do pete. Sada orang tua, sada umak, tarpaliarona 10 anak. Betul. Tapi 10 anak, belum tentu tarpaturena umak nasadai, ayah nasadai. Apalagi magari 2 umak nilai. Nunggu 2 tong ayah nilai, indah bentong be. Untong na ajaib domeng. Sada sajo umak ngatar paturi anak na 10. Tapi umak nai sada do tarpaturi anak niya na 10. Sip ko dabo cok, dengan ko dabo butet. Mula ko ribut isi. Ning umak nai juko niya, jugu kanak nai. Ro anak nai manjalang hari rayo, nabo umak inda songoni huaya huajari, jugu ko, patuh dagana. Sada umak bisa membimbing, bisa mengasuh anak na 10. Tapi sada 10 anak belum tentu tarpaturialai umaknya lai. Makanya madong sodong carito ni gurun tanah jolo. Ketika orang sehat mau maknai. Indah dong napatureya. Sada pengadong patureya anaknya. Piga-piga anaknya. Akhirnya ibain umaknaon. O cekelnya. Sundia may ibain umaknaon cekelnya. Ningia maado panaknya na godang na. O amang. Ngabi no toda pondok umurku nang kantuho ulen simpanan ini ya. Nadong dalang simpanan ni umak ni naman tong terus adong doba. Mai dia umak nda peudokon. Tongkin nai ma ado pentong mo ngamaning anak na nagodang nai dengan dongan pature umak niya maado pada burunya. Harana ngabi no to tongkin nai nadong de rupa simpanan ni umak naget jita de rupai lehen na ninna. Wah, bedan tong tiop manyogot na Roma indahan. Tiop potang na Roma pataruna parmainon do tanak nai. Naringgas sa joma. Heran anak na napaduana. Aso sen ringgas. Ke bose iya pe. Idoko numak nai bose songoni. Ngabi no to amang pondok kumurku. Nang kanjo don tong kinai simpanan kon. Adong de lang simpanan numa adong. May de be numa. Nda petole dok tong kinai ma. Songoni bose matuna berikut na tuna patoluna. Bengambar ni rohani apa ide anak niang. So ni macarito ni guru ni bana jolo. Ternyata inang dung paya marsilumba sajo madagana kon paturena. Do tada buruna pe harana mangharop kon simpanan. Ima mulangai kelas na manguluan. Akhirna nona hado na dapat mulangai kelas tangion ma carito naon terus.
Mulangay kelas na manguluan. Ternyata di akhir hayat ni umak niya ma ipu ya masada-sada anak niya uamang. Nga binoto pondok umurku iparapi do. Isi do bain. Olo umak niya. Nda tole buat tanggo nga pondok umurku olo umak. Tuna paduana pe songoni na patoluna pe berikut na songoni medoko niya ni parapi do. Begitu meninggal umak niaon, inda na mayat ni umak niaon di paturialai. Marsilumba manjalaki tangga tu parapi tu loteng. Marsilumba dapat mabungkusanon jauh deh marsidokon ma wasiat ni mandiang umak jauh don simpananon matungkusan saja on wasiat ni mandiang umak jauh doon au pe wasiat ni mandiang umak jauh doon martongkar sudia anak wasiat ni mandiang umak jauh doon akhirna ro tobang saro di tanah alim ulama na di kampung ma roma tobang maning tobang inda tola da bosongon ini sondo pe mayat ni umak muni marbagi da mudenggan mulana patut parbagian. Rab buka kamu jolo sang ahai sina. Pala ternyata inang ibu kak ma rupa kotoran nadungi yang do. Kotoran nadungi yang 2 hurupi meyang tena iyang na koring. Aso songoni iba inu maknai. Bengambar ni rohania get sotar taruania bailalaya tuek nia pada saat mangolunia urang sehat tenda dong naro patureya ia pusia ibungkusia yabit iramban konia tu para. So ni mencari toni guru ni baik. Jadi mulangai kelas na mangolun maya hasilna na 2 hurupi. Ulang bedok beda we. Ima mulangai kelas na mangolun. Jadi maso hati-hati deh. Bahasona mengenai serei kadang-kadang simpanan ni epengi belum tentu demar manfaat jita muladung mate ita makana dompak mangolu ipargunaon sadeges-degesna ngono pargunaon ma marsado kahiba tu anak yatim bope soti marsado kahiba bope tu alakna miskin ibantu keluarga niba muladong uma atau ayah niba iligin ma sudaro niba na betul kasusahan kemudian na selanjutnya ipargunaon ma pangan bage. Ulang epeng nai dah tabuskon. Mungkin nai pangan ko bose epeng nai. Darong dope alak na mangan epeng dah. Berikutnya, jadi mulatu mashab Hanafi nangkinin wajib isakatan sekalipun perhiasan. Imam Malik songoni jua apabila niatnya laknai perhiasan sambil menabung. Sementara Imam Syafi'i memperdapot 2 pandapot. Bahasona isakatan walaupun perhiasan adong mandokon sebahagian kaul anggo memang betul-betul perhiasan ndai sokatan. Jadi berarti songon naudokon nanang kiniani so lebih terhindar kita membuat hukum tu nomboran umpamana adong tintin nangon alak laimu nak mangidomohop tintin mas kawinmu na jolo mas kawinmu apapun cerita na anggon dau gadison. Ni umpamana atau adong itabusiho serimo ka apapun cerita na ndau tabusion kecuali kemai doma berpenyakit na parah doma. So gadison ni umpamana berarti ang gona ian keluar kon mana ian na lain nai doma ikiro apabila dapat na dope 30 patame wajib marsokat sadia sokatna saparopat dah sokatna saparopat puluh. Jadi ima so guru-guru tanah jolo mandokon mulau 40 juta 1 juta pada waktu intong murah perganisere mulau 40 ame saame kanin na jolo somomo me ingotonta padahal 30 patame pe wajib ma marsakat karena 85 gram. Sementara mula perak sadia guru mula perak on 200 dirham. Sadia mei 672 gram perak. Jadi alak layah hadona harami ipake alak lay. Emas mula perak tola. Jadi on perak don kabutulan. Perak don. Perak tai bangan aku dangar gana namura arga do. Batu na orang batu namura arga do. Jadi bahasona anggo perak sadia so wajib marsokan 672 gram. Sadia mesokatna saparo 40 juo. Kan naringan deh tile, naringan. Mulai pasari-sari tong inang
Mula 100 juta maipengmu. Contoh jolo itabain waktu murah organiseren bos. 1 juta, 100 juta epengmu. 2,5 juta mayadongan 97 juta 500 nai jo. Nda pepadei lalaho. Kan? Mula 40 ameh seremu. Sa ameh do 39 nai jo. Nda pepadei lalaho. So sehat ko. So salamat ko. Idoah kon kalak ko. Halo. Doah nyalakon na so binotoy mo. Tema piganoli ido kon on maboha. Namenik don jari-jarion. On mon namenik na sude. Tai nagogo anon. Manggolom mahaulang do tia. Nganaray gogo. Doah nyalak na miskinon. On malak na miskin. Doah nyalak na miskini sangat gogo dalam kehidupan ini. Bahkan ni masodong pandapot ni ulama. Anggoin daharani alak na miskin. Tobang-tobang. Ya tobang-tobang na betul-betul udah tobang-tobang. Adong tong manom tua-tua keladi do, naso narambir do murma tobang murma miak. Olo. Olo, mana tobangan bae nang goinang. Na marsebak dope hari Sinayan tuson, hari Salasa tuson. Hari Rabu bong kadua, hari Kamis tu bolakang. Hari Jumat pangincopan yang basah. Itu kan na tua-tua keladi do mesongoni. Olo. Ndabe na bana bedabe. Bope da bo sugarin anggoita dison di daerah taon. Tai inda bana mangidomohop, inda na menyinggung tu daerah na lain na dia. Anggo di itaon na bogari jat tobang-tobang nida. Napade nida tobang-tobangon. Markupiah na lom do mati. Markupiah magari bope sanga na marlobe. Anggo tobang-tobang antong nungan mapi 70 tahun na marcupio do peke markareta tu bolakang bose. Do peiwai cupio. Nagit sungon dia do lakaro ayaman taon ning roa do botu bakasan ni roa ni batile na ingot dia do roi mate on ni roa aranan tong longan parkupiah ni anak muda dia na songoni anak-anak sekolai manom bolas mula kan cupio na itu bolakang me so ulang malebang antong non ketika marhonda on 70 tahun olo bias iban bose do pe bele tulisan di kareta na biar ni ba iban do pe tulisan di kareta na ibolakang aku juga pernah muda nih. Ipe dan tong te, aku juga pernah muda. Jadi sedangkan inang tulis-tulisan ibaju inda pade bejabat dung ompung naiba. Jat dung ompung naiba, tu bapak-bapak sasudena, jat ompung naho, inda na pade bedomar tulis-tulisan baju. Tongkin nai songon naudokoni unjung sadai membayo panulis na tulisan di bajunya ibolakang buffalo berarti orbo. Anggo ligin bose unjung ibu ikamus penasaran na orbo na liar bose do peninya na sojinak dope ima tobang na bayo na mamakenai manombo indai pikir ko niya baju na ipakenya isang ahade adong bose dope imomia merek ni baju ni Magits yellow. Panulis na Magits yellow berarti ilmu kuning bisa juo kekuatan gaib na kuning atau jihin na gorsing pe bisa yarti. Te imom sampai ning anak SMP pada waktu anak SMP komentar niya jihin na gorsing donui de imom naon niya. Ay mah. Jadi indah wajar we ipake tobang-tobang o 60-70 tahun. Apalagi may pakai ya dope baju SMP negeri sada maga. Andi kan dope SMA. Nda pe kuliah mate me. Oh lo. Sugari na pade kaus ni do Messi alam Barca. Ninna do magari ikaus na. Oh lo. Ingat mati ni nangon jolo alam Barsah ni nangon pudi. On mada manombo inde pikir-pikir ko nantong tila. Sarupo me uma-uma pe manombo tobang nida. Ngono tobangan. Nabungkuk doma sere do pe marjimpalu. Nada bo amal ibadat mu doma pature sorah kon madiborumi seremi. Tengah binoto bainang mati au
Dokon menjadi warisan deh bagian muyu deh dokon di anak mudut borumi. Iya jolo mama kena. Ibu orang kupai dede ya iya nasuadaan. Pinomat marbajora ilalaya di hari rayo on. Ninda ilalaya po. Ay ma. Nda umpung na may mama kena tiya. Kembali tunanang kinian. Bahasona mengenai masalah zakat emas. 85 gram, zakat perak 672 gram. Berikutnya ima mengenai masalah barang rikas. Ahado rikason peninggalan nialak di zaman jahiliyah. Artinya sebelum rodope islami. Jadi anggo dapot ko basere inang mangidomohob jolo anggo dapot ko sere nadung bentuk sanari, madung nida jelas bentuk sanari, berarti alak na amaguan deh. Ulang anggap zaman jahiliyah puna. Olo na ambung deh zaman jahiliyah puna dan orang. Ulang nung ramu. Jadi mula penemuan di alak zaman jahiliyahi, sakatna 5% ataupun 1/20 teh. Ima sakatna sebanyak 5% ataupun 1/20 teh. Jadi bahasona mengenai masalah rikason umpamana indai sangajo mangkali sumur. Indai sangajo mangkali sesuatu adong di kobunan. Ternyata rupana adong doisi kuburan nyalak na jolo. Bodapot isi serena. Menurut nida petahun nai na dia sudah dung ni ilambung kalak na meninggali. Menurut usapaya alak na unjung dohot mangkali kuburan na jolo-jolo. Te haram doa hukum nyon mardosa don te. On maksud nangane sangajo nang kinin. Jadi ternyata ikalialai par kuburan na jolo menjalai barang antik. Rupa niya ison maumpamana mait nai alak nai na meninggali. Isamping naun mo onibain harta benda nai. Menurut katorangan niya bahasona arong, abu, arong, beberapa lapis, baru hartonai, baru timpuan dohot arang, bor timpa-timpa me arang itu ginjang, maka dung ni baru tano. Jadi sehingga begitu ikali, anggo marsudot arang, biasona ningia, dot arangi dot arongi, biasona marisi mei ningia. Jadi kuburan ni alak najolo, bukti na alak najolo, inda pe menghadap kibilan. Kadang mataniari menghadap mataniari atau membolakangkon mataniari. Jadi IP isokatan me apabila cukup nisabna. Berikutnya mengenai harta perniagaan nang kininan, madungi kaji sepintas lalu mengenai harta perniagaan atau perjagalan, dokon dia naktai, dokon di Borunta di Rantonialakan, baik ia di Jakarta, baik ia umpamana di Bogor, baik ia umpamana di Tangerangan Sude di Bekasian, pokoknya daerah Jawaan atau daerah Medanan na mangaranto ma pokoknya. Naron au bayangai sebut ko ni ranto parapat ning ruania lai bose. Pokoknya dia saja pe mangaranto. Bope na di Kalimantan bagai Sude bote. Karena gua alhamdulillah halak kita pe mandokon na lewat alhamdulillah guru na bahatan dami Kalimantan adong do persatuan na ningia berarti kan bahat dete. Berarti menuruti idia sajo pesongoni. Idia sajo pesongoni na marjagal kamu na marusao. Apabila tartabusi na parjagalan muyon ma sere 85 gram wajib mamu marsokat sekali setahun. Nai sokatan jagal nai hasil nai simpani epeng nai maka ondo nai sakatan sementara nadungi pangan ndai sakatan. Ulu dapat kalai do memang umpamana sekian temai papanganan mai tabuskon. Jadi indah bentongnya tong na ian. Nai parjagalan ni do madot nai simpan nai sian hasil ni jagali. Maka ima etong sakatima. Ningot me ite. Inan tahun dosa ada na marjagal bo. Kiro-kiro masongoni. Mula nga lalu ho maretong naon tangau te pake hado mabentong tile. Lu pake hado gorarna. Pake pido magorar ni ite.
Jadi adong-adong namison na marjagal itong kamu mentong sangana lagak marsakat damu sangana indah. Jadi sadia nang kinukuran na 85 gram emas atau setara mula untuk saaton 136 juta harani sere ning kamu 4 juta dah. Tapi mula ternyata isapayamu bose sere umpamana 3.500.000 do, malain bose caritona. Pokoknya tu sere matartabusina 85 gram. Homa manyapa-nyapain na pada saat get mangkaluarkan sakat ko, sapa yargani sere. Sadia do sere saame, maka kali 34 ame, atau 85 gram. Maka epeng ni isaima wajib may sokati ho. Ningot me kan? Berikutna, aranan tongan mengaji do petari Jumat non. Arana ari sinayan insya Allah hari rayo. Pun naget mamas pas damu maresitu tu. Pamasak kue tuku ya mudo. Mengaji donin na imada. Jadi yang gosonin insya hari Jumaton na may takaji mengenai sumbayang hari rayo bosete. Jadi on tapalalu jolo mengenai sakat fitrah bagi do peda. Mengenai sakat fitrah bahasona paingoti-ngoti sakat fitrahi pertama hadis ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri pardun, zakat fitrahi adalah wajib ala kulli muslimin atas setiap orang yang Islam, hurrin merdeka, wa abdin hamba, zakarin laki-laki, wa unsa perempuan, minal muslimina dari orang yang Islam, so'un satu gantang, min tamrin dari tamar kurma, au so'un min sa'ir atau satu gantang daripada gandum. Mengadong guru. Aon mada anggo get ket adanon, get mangilak-kilak ko ngadong bayar nga mangandanon kalitong isa do. Kurma dodohot. Ima jadi mula adong do pe ulama naman dokon ndadongi hukum kias ning ya. Goso ni nga marsakat fitrah kita. Aso ngadong kurma ison panganan pokok ta ngadong gondum. Adon adong. Danon. Ulang emena intong ngatar pangan kita te. Danon nesa jo piang kon pamasak jo. Ade pada wong golak na cima-cima isong ni mete. Danon. Endung. Makana mulaget marsakat fitrah pe danon do ulang tuepeng da. Ulang tuepeng metakaji na lewat danon do. Berikutnya daripada Ibnu Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri rotul lis-shaimi, zakat fitrah itu mensucikan bagi orang yang puasa. Rotul lis-shaim, payas alakna puaso. Minal laqwi warropasi, daripada perbuatan yang sia-sia dan keji. Terempot ko na puasoi. Rane? Ra. Error. Biar mana orang mangan. Na orang minum. Mani dah di TV peza turang minum kalaki dungilen aku ana langsung aku terima ni nanti oleh iklan nai dah. Jadi on pemain borantong bayar na orang mangan na orang minum pala de ahabu sedo pedaga anak rempot. Ala aku nina mocom ipar doko nina. Atau umpamana marsianya ngedot dongan nia ra. Au naunjung do buto inang ubege alak rempot atia modem. Koum ibagas modom rupa nabiasuan marsianyang. Nabiasuan marsianyang gorar ni pantangan idok na atia modom rupa marnipi. Songonon kejadian na waktu jadi ropar purba tu bagas. Jadi ison memuda wamang soni modom ningku oloaya ningkalai adong bose rokom. Ison maita soni marmalam maita ningku jadi akhirna ikamar nasada komon ikamar nasada daga anak parpurba jadi tonga borngin rupa marnipi tamuan bo marnipi tamuan rempot idok nakorani pantangan jadi manyogot manjalangi daga anak tua marundukan mangido moho paya inda ami iborng ini ning ya jadi imada
ngatar ko ngada buah mangi namo ngade roa iningku. Jadi ibege komon sebenarnya da buah mi pemangi domo namarni pidoi ini. Namarni pidei ialah pala pidongan kuah uida. Pala mai dokonia pantangan tua udokon bose pantangan na lebih heboh. Ning ai dokonia. Imada zat dong kabiasuan da bo mandokon kalimat na ian rade dompak mo dompe rona ian. Au na unjungan tong inang marni piau jadi datua uida. Ondo. Jadi na jadi datua na uida adong kalak na orang sehat marjihin. Ternyata uubati wida. Mangalo. La ilaha illallah. Ningku saja mau wida. La ilaha illallah. Rupana kuwan ma. Do jiren pe membege waktu. La ilaha illallah. Nanina. Ingoti alak baga sau. Namo ngade, namo ngade. Namo ngade abang, namo ngade ini ya. Ah, niko jugu kau. Rupana marnipi do mamangubati dinipi. La ilaha illallah. Ah udah kok nih. La ilaha illallah memang soni do ide ni pingki peni untung nam alhamdulillah Tuhanku. Indah bayar rempot orang ku saja. Olo. Mana me biar dibantong inangi? Olo. Makana ulangi pabiaso mandokon kalimat na kotor-kotor, na jajat, haranara manombo dini pipin pe terbawa. Olo maanggo yamu homi ada tayah nai. Dot daganaki mulak ya mutu bakas nyalak. Topek modom komarni piho. Maman pantangan saja. Lalu ada pemangan menyokot naik. Indah lalu bebe. Makanya masih jago-jago. Nah, berikut nanang kinin imagunani sakat pitra higet mawa payas ibana berkata-kata na orang denggan selama Ramadoni selama di puasa nibai orang denggan kalimat niba mangkuling na jajat na kotor-kotor some la swapus. Kemudian perkataan na sia-sia dohot na keji terus watu matul lil masakin. Jadi gunani sakat pitrahi menurut hadison gunani sakat pitrahi payas diri ni batingon perbuatan na sio-sio na orang denggan watu matul lil masakin dohot menjadi panganun nialak na miskin. Sahingga indah dong diantara ita umat Islamon na malarat di malam hari rayo. Angkon gembira ia di malam hari rayo. Angkon sonang ia di malam hari rayo. Oh lo indah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maneteki ilunia indah ben sedina. Ben namo ngado rupa? Indah dong danon. Oh ulangan tongso ni. Jadi ahado garine sedih ko ni langamula hari rayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aso sedih iba. Menurut pendapat ni ulama hikmah. Ibayangkon maningia seperti huru hara di hari kiamat. Heboh don suden manusia saulakon di hari kiamat. Ido na itangis ko ni. Mabiar iba inda salamat iba saulakon di hari kiamat. Inda songon ko inang-inang tangis ko. Taringot ko tu anakmu. Tangis ko taringot ko di umakmu na baru meninggal. Taringot ko di ayahmu. Indai hodo pikir kon. Salamat doho yahirat saulakon. Dohot do nabu sabase di hari kiamat. Makana imana mangoluan. Marsadoka. Suadong parsilaungan di hari kiamat. Sumbayang. Suadong panyinari ini bapan orang ini di hari kiamat. Suden adong manfaat. Puasoon. Saulang manguas male di hari kiamat. Kondo pikir konon. Deba martangisan uma-umai, mamikir kon anak niya, alak lainnya na dungkehe. Marsyukur maho tutuhan tinggal do peho. Pado-pado rap kiamu. Ano? Dia genana. Bo, nasuni man tong bainang bay. Ahari pentong dokono ni. Marsyukur maho tutuhan tinggal do peho ya ke. Tapi mula hobo se ke he ya tinggal marsyukur ma ya tutuhan. Bisa ya dope maramal ibadat. Ayo, do dope hona hari rayo yang ada tiabe. Mai turutan naonan. Makana ulang betangi si inang benadung lewat-lewat nang kanaro doma pature kecuali dosa, kesalahan, tangisi na lewat-lewat.
Ondo ne tangisani. Aso tangis iba di hari rayo. Tangis taringo tiba di dosa niba, kesalahan niba. Mabiar iba saulakon di hari kiamat. Nga salamat tiba jolo ni Tuhan. Anggoy baru. Nda memikirkan anak niba di pangarantuan. Boru niba nasomulaki. Utaria malagu. Bahasona kami jauh di rantau orang nanina. Tahun ini kami tak bisa pulang. Tangis maya. Pikirkan akhirat. Ido mak. Anggo na alak lain mi dentong inang. Mga lumpat-lumpat pehongon bungkulan ni torus tu toru. Ngangkan naroi be. Betul deh kan? Marsitu tu pehon margaya. Ngaroi be. Jadi paturi amal ibadat ni ba. Pikirkan akhirat ni ba. Ima pandapot ni ulama hikmah. Ketika ningya marhutbah khotipi. Ingot ma, bayangkon ma. Seolah-olah di hari kiamat. Ho menei pioi gorarna. Mula dong ko nao na ilalaho kaji. Tangis ko mangido ampun ko tu Tuhan. Nda malahan ninna. Nabahat meneboto ni guru iya pe. Allah, ningia. Nda songoni. Karena dong lima nombong sonia laki. Ibar arti mandogil do piate-ate ni ba. Ketika itatap songonon bobontar surya laki di lapangan atau di masjidan. Maka ingot ningia padang mahsyar. Sarupo dita saulakon. Dadong beda na pejabat. Dot na sorong jabatan. Penjahat bagepe. Konglomerat na malarat. Dadong beda na. Sarupo dita joloni Tuhan. Naman bedaon kita. Ketakwaan amal ibadat kami naman bedaon kita. Maka ini mas sosyo tudokon. Nang konjat sombong alai pejabat-pejabati. Mula mati alai. Isedo namang kali kuburnya alai. Alak na miskin. Mula mati pejabat-pejabati. Isedo nama roban jenazahnya alai. Alak na miskin. Isedo mangoban na torus tu para kuburanan. Alak na miskin. Alak na kayo tenang isa dubo. Son dia tinggi pejabatannya. Mangido mohop. Nga nasa lepel do tiay na mangusung keranda niya. Alak na miskin do sa laluan. Nabahat mawida pe alak na kayo maninggal di mandailing na talon. Inda na alak na kayo marasatu maroban mayat na. Ise de. Alak na miskin. Paling nida mula ulama na maninggali baru marsilumba para guru-guru do anak-anak sekolah santri-santri untuk maroban jenazahna. Karena ulama. Mate pe ulamai menurut keyakinanta, menurut ajaran ni ulama-ulamanta, maka totop do peita dapat kaborkahan tingonia. Makana meninggal ulama sunat icium. Alak lay ada boru tu ada boru. Mula ada boru untuk mangido mohab jolo meninggal alak na hafizoh, al-hafizoh, apas Al-Quran. Alak na toat nida meninggal dia ummah. Ulang balak lini jiran mu meninggal. Oh, lo umah ko bose. Nggo suamimu silahkan, ibotomu, abangmu, ayah, ayah, abang, anak ni sudaromu, nggak masalah. Bau niya ho, kan nggak botali. Etek niya ho, tobang niya ho, ndak botali. Palanganan tulang niya ho, ibuat tia borumu. Ipinda botalantong. Makana unan tulang kiau jolo niya, mamarudu ko, get sumbayang, jalang songoni. Tapi betul do ba na membuat borumu ulang anggina. Marbeda deh. Songonau do tabangi Ridwan, ibuatia KKI arpa, madung. Angguau tunan tulangi botal do ba? Umak ni kakaon do. Karena ia do naso botal. Karena nan tulang niya. Boruna ibuatia. Umpamana ibuat tanggingku boruniete. Kan? Umpamana boruniete adong. Ibuat tanggingku. Ngana dong anggingku dah contoh do. Ibuat tanggingku. Iya dei. Nasobotal marsintuhan do tete harana ibuati harana boruniete isia
Jadi jabat isia borunia te, ndak mungkin be ia joete sampai kiamat pe dunia. Jadi yang goba bere mu kandung dontong sakirona mangulu pe nantulang kema mijolo dani o jadi bere. Ho nagit sumbayang magrib. Ijalang ya ho, jagit songoni. Pero ang ginay, do tanggi nom pamana, lalu me berete, memang ngabe na markapili amu ne palantong, do ma, mula nagiti jalang muju o, menjawe do manon mulak. Ensindoko ni palang lapisi, manom momo, lapisi. Iperang pandapot ni ulama na makruh maya. Berikut na ng kinian, man addaha itapalalu, sakat fitrahining Rasulullah, tuhrotul lisoim, membersihkan orang yang puasa dari perbuatan yang sia-sia dan kotor, dan menjadi makanan untuk orang yang miskin. Man addaha qobalas solati, siapa yang mengeluarkan zakat fitrah sebelum solat Idul Fitri, fahiya zakatun makbulah, maka itulah zakat yang diterima. Wa man addaha ba'das solati, siapa yang mengeluarkan zakat fitrah setelah solat, fahiya sodakotum minas sodakot, maka itulah sedekah biasa. Menjadi sedekah biasa. Jadi ukuran di zakat fitrahon, macam 9 lewat bo. Pertama, songonon. Zakat fitrahi opat mud, idokon sagantang. Sadia samud 675 gram. 1 mud 675 gram. 675 gram. Nda jabat 7 ons. Mula 7 ons gari kali 4 2,8. Tai on 675 gram. Berarti 25 yurak 25 yurak 25 yurak 25 berarti 100 berarti 2 kilo pitu garis. 2 kilo pitu ons. Terong na mempardapot guru 2,1 awinda do tau. Ano mempardahu usampeon tu pengajianku 2,7. Dengan dalil nanang kinin samuti saon 675 gram untuk makanan sehari semalam. Panganon sadari saborngin. Jadi mula ngabi no tuamu petobang-tobang, inda sanggup bepuaso, keluar kon ma sadia sadari. 675 gram na paling mau ingoton pitu garis. Keluar kon ma pitu garis sadari untuk pakir miskin. Ulang len bajau. Digurui magari inda alak na miskinau. Mudah-mudahan gari ulang. Kayo guru nangkon. Anggo kayo tuda te agak adong magari sotik na. Na hebat me ite. Harana da boinang na manguluan na hebatan. Mula miskin ni bale. Nalaya saruan ni alak tile. Adong sada. Padua na ubege jungada me ubege si di daerah Sidimpuan. Idokon ustaton mada. Bahasona on maamalan niba soilehen Tuhan rasoki. Nina mangkuling mabayo dung kaluar ngon masojiti. Guru irwai madeges merasokina. Oh, ipe dan tong bayo. Bo peda bolawa ania, anggo iba na tersinggung me iba sebenarnya. Aso, harana iba sering menyampion kaji. Akhirnya au pemandoah daw tutuhan, ulang gari kayo, ulang gari miskin. Biasope. Padahal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mandoah do somis. Pangulu dalam keadaan miskin, pamati Tuhanku dalam keadaan miskin, kumpul konau beserta orang yang miskin. Ing Nabi do. Onda yakin au tabah ko inangi. Apa pot naso tabah do makna mulai bayan suari idoahna. Oke, mau dapat jolo nih biar nih, Pak. Jadi mengenai zakat fitrahon nang kinin sakalina ite mula dong diantara amu na orang sehat indah lalu hobe puaso keluar kon ma pidiahna 675 gram na paling momo 7 ons 7 garis sadari te mula sakali sapoken guru itulak nggak masalah
Mula batas hari raya on guru, oh 7 kali 30, 21 kilo. Buat maborat tu ilalaho. Keluar kon ma, pidiah na. Songon ijo ma alak na marun na semungkin besehat. Marun suamimu inang, na igulungan ni sajo do mamasi turuk. Sekian tahun igulungan ni sajo, keluar kon, pidiah na. Sadia nang kini? 2,7. Berikutnya, opat mut sagantang. Maka berarti sagantang 2 kilo 7 garis. On maka luar kon kodoni sakatna. Itap asotik na ida. Bahasona ahado sewajib marsakat fitrah kalaki. Sewajib marsakat fitrah kalaki dengan tangyon. Pertama bahasona lobi balanjonia sadari saborngin. Lobi dope balanjo muyu ngon borngini ngon umpamana ari sinayan kita ari rayo umpama. Malom sinayani terus hari sinayan potang lobi dope balanjo muyu. Lobi anggosoni wajib marsakat. Sada. Yang kedua, dapotia dope akhir ni Ramadoni, dapotia awal ni Sawali. Naidokon akhir ni Ramadan, sebelum bonom matani hari mula hari sinayan kita hari rayo, sebelum bonom matani hari hari akad. Potang-potang, mangulu dope ya. Dung ni dung bonom matani hari ima awal ni Sawali, mangulu dope ya. Wajib mamarsakat fitrah. Wajib marsakat fitrah. Oh jadi soni guru na lahir daga anak dung kotu isa malomar rayo ndabe. Na lahir daga anak dung makrib ndabe. Na meninggal kalaki di bulan puasa on ndabe. Apalagi sebelum puasa. Ndarong isi wajib sakat fitrah. Anggo benda geti lehenmu menjadi sadokah deh. Oi baya ucok. Biasona baya ayahmu saja udah manulak sakat fitrah tatu masojid. Baya be. Na au do ma'nimu. Au tulak madut sakat fitrahnya ayah muda ngana wajib ibe. Dome sadoka. Niat kon masoni sadoka. Bulan lagi tika luar kon tapi ngana wajib baik. Sadoka sunat do masoni sadoka. Angkon na say miki luar na len 10 suat bagi le. Sadoka dentong sobahat pahalona. Ima mengenai sakat fitrahon. Terus selanjutnya na terakhir. Sudah kanak-kanak na iranto. Sundir masakat fitrahmu yo. Apalagi na so dewasa bagai dopeamu, apala atau nadung dewasa, manompang kodot kalak di ranto ni alakan, manompang kodot tabangmu, detekmu, dot parkumonmu, dohot alak na lain, sundia sakat fitrahmu. Maka seharusnya sugari panompangan naon pe marpikir mada. Marpikir mamu panompangan na, bahasona nadot kodo danaki, maka dokon may didanaki, ansoy kaluar ko niya sakat fitrahnya. Mula inda jua daganak, dokon no di orang tuamu tu kampung marwakil maho. Marwakil mau di uma, tulakuma masakat fitrahku di itaan. Tulakayah masakat fitrahku di itaan. Tai sugari na seharus nagari panompangan nai mantong marpikir mulai inda mulak kampung. Bahasone kaluar ko niya magari sakat fitrah ni danaki, narap dohotia do. Berikutna tuamu da panompangan na, bahasona pikir kon kamu, pakaian hari rayo, nialak na manolongiamu, pikir kon kamu, balanjo niya, pakaian niya, gaji niya, maka ison pe madung-madung di dalam hadis, may bacaan mahadis na nalewat, mungkin pada saat inda sompat anak tapausan helmi mangarekam na, arani kabutulan ia kehe tugas karejo ya, bahasona mula ideges ibain ko panganon dot pakaian nina membantu hoi, maka menjadi pembebas ni dirimu metingon api narako. Menjadi ibebaskan Tuhan ko tingon api narako. I dunia on sajo ngape narako isiksa Tuhan ko masusah, apalagi manarako akhirat. Sebelum terjadi kaluarkon gaji ni pembantumu, kaluarkon ganji ni alak na manolongi ho marjagal, manolongi hoi bagas, manolongi hoi rumah tangga sasudena, kaluarkon gaji na dengan pikirkon pakaian na, tabusi baju hari rayona, atau mula ada boru tabusi bagai sangat talokong na. Mudah-mudahan kajion marmanfaat tuita, sindokoni marmanfaat jo tuiba pribadi tuita sasudena, sindokoni betul-betul ulang dirintas saja kita pikirkon harana isudena amal tai marmanfaat tu akhirata menjadi tolongan saulakon di joloni Tuhan. Jadi tarsongoni majolo dah
Mudah-mudahan marguna marmanfaat tu ita sasudena. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tawil a'marana wa sahih ajasadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arsaqana wa ilal khairi qarribina wa anis syarri abaidina wa'di hawaijana fid dini wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna jatinaba. Allahumma ja'al akhira kalamina indantihai ajalina qaula la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.